Herkese yeniden merhaba. Ben Lale Çorumlu. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış meyveli tart yapıyorum. Tart yapıyorum çünkü üzeri açık. Sadece altında, hatta böyle tartın kıyır kıyır, kıtır kıtır kurabiyesinden değil de kek kıvamında böyle yumuşacık bir altı olacak, bir tabanı olacak. Üzerine güzel bir muhallebi yapacağız. Sonra da onu kış meyveleriyle süsleyeceğiz. Hemen malzemelere geçelim. Benim 3 çay bardağı kadar unum var, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yağ. Bu arada yağın içine süt döküldü. Farklı bir malzeme değil yani. 1 çay bardağı şeker, 3 yumurta kullanacağım. İkisini kek için kullanacağım. Bir tanesinin sarısını muhallebi için kullanacağım. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Bunlar altının, kekinin malzemeleriydi. Şimdi muhallebisinin malzemelerini sayayım. 3 yemek kaşığı kadar un var. 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. 1 çay bardağı şekerim var. 2 su bardağı süt, 150 gram kadar labne. Labne yerine isterseniz krema da kullanabilirsiniz. İsterseniz çırpılmış krem şanti de kullanabilirsiniz. Bunlardan hiçbirisini kullanmayacaksanız da süt miktarını biraz azaltabilirsiniz. Ne kadar? 2 değil de 2,5-3 bardak kadar süt kullanabilirsiniz. Labne, krem şanti ya da krema kullanmak istemiyorsanız. Kış meyvelerim var. Ben bugün muz, portakal ve kivi kullanacağım. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Yani bu öyle güzel bir tatlı ki tabanı ve muhallebisi sabit. Bunu her şekilde yapın ve üzerine istediğiniz gibi süsleyin. Yaz meyveleriyle de çok güzel oluyor. Böyle işte çilekler, kayısılar, şeftaliler. Üzerine isterseniz sadece sos yapabilirsiniz. Çikolata sos olur. Meyve soslarından bir tanesi olabilir. İsterseniz reçelle yapabilirsiniz. Yani her şekle girebiliyor. Tam bir kurtarıcı tatlı diyebiliriz. Bunun için malzemelere devam edeyim ben. Yine biraz yağ ve biraz un var. O da tart kalıbımı yağlamak için kullanacağım. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle ben kekini yapacağım. Kekini yapmak için yine 2 tane yumurtamı şekerle güzelce çırpacağım. Sonra yine sıvı malzemeleri olan sütü ve yağ ekleyeceğim. Öncelikle yumurta ve şekerimi çırpıyorum. Yumurtalarımı ve şekerimi çırptım. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ekleyeceğim. 1 çay bardağı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı da süt ekliyorum. Şimdi kuru malzemelere geçebilirim. 3 çay bardağı kadar unum vardı. Bu tabanını isterseniz bu arada kakaolu da yapabilirsiniz. Biraz kakao ekleyip o şekilde de yapabilirsiniz tatlınızı. Vanilyayı ve kabartma tozunu da ekledim. Şöyle birden puf yapmaması için önce bunları bir yediriyorum. Kekimin malzemeleri hazır. Şimdi şöyle bir spatula yardımıyla mikserimde kalan kekleri de alıyorum. Ve kekimi kalıbıma aktaracağım. Ama öncesinde kalıbımı güzelce yağlayacağım ve unlayacağım. Burası tamam. Şimdi kalıbımı margarinle ya da isterseniz tereyağıyla yağlayıp unlayabilirsiniz. Bu yine kalıbımın rahat çıkmasını sağlayacak. Şöyle. Biraz daha yağından alıyorum. Böyle bir kalıp olması iyi oluyor. Çünkü üzerine muhallebi koyduğunuz zaman akmıyor dışarı doğru. Hem muhallebi için hem de meyveler için kekinizde yer alıyor. O yüzden böyle bir kalıp yoksa edinmenizi öneririm. Eğer böyle kıtır kıtır tabanı kurabiye kıvamında bir tart yapacaksanız çok da gerekli değil. Onu kendi elinizle dışarı doğru form vererek de yapabilirsiniz. Ama böyle kek kıvamında yumuşak olacaksa böyle bir kalıba ihtiyacınız olacaktır.
Şöyle kenarlarına da iyice yön gelmesini istiyorum ki kekimi çıkarırken sorun yaşamayayım. Şimdi birazdan da unlayacağım kalıbımı. İyice yağladım artık. Artık da yapışmasın yani. Şöyle. Her yerini yağladım. Bunu kenara alıyorum. Kalıbımı şöyle un serperek her yerine gelecek şekilde unluyorum. Kenarları önemli. Şu altta kalan kısımlar önemli. Kekimin rahat çıkması için. Şöyle buralarına da. Tamam. Kalıbımı yağladım, unladım. Şimdi yaptığım kek karışımını kalıba aktaracağım. Ve onu güzelce yayacağım. Böyle biraz kek kıvamında bir tık daha koyu. Boza kıvamı diyebiliriz. Koyu bir boza kıvamında olacak. Tabii dediğim gibi bu taban kısmı size kalmış. Farklı şekillerde yapabilirsiniz. Kakaolu yapabilirsiniz. Sadece miktarına dikkat etmeniz lazım. Normal kek yaptığınız miktarda yaparsanız bu kalıp için büyük gelecektir. O yüzden miktarları biraz azaltırsanız, dikkat ederseniz istediğiniz kekle bunu yapabilirsiniz. Çikolatalısını çikolata sosuyla ve altında kakaolu kek olacak şekilde, o da enfes oluyor gerçekten. Üzerine benmer usulü böyle eritilmiş çikolata muhallebi yerine, onunla da ileriki videolarda belki onu da yaparız. Güzelce her yerindekileri aldım, her yerindeki kekleri aldım. Bu konuda hassasım. Ziyan olmasını istemiyorum. Hepsini aldım. Ve şimdi onu kalıbıma yayacağım. Kekimi. Yaydıktan sonra kekim önceden ısıttığım 160 derecelik fırına gidecek. Şöyle kenarlarını özellikle. Ve orada böyle kürdanla kontrol ederek yine 25 dakika, 30 dakika kadar pişecek. Şöyle her yerine gelecek şekilde ve eşit olacak şekilde yaymaya çalışıyorum. Biraz koyu kıvamlı bir kek olduğu için yaymak güç olabiliyor. Evet. Şöyle yine bir kere onu masaya vuracağım. Şimdiden özür diliyorum. Kekim şimdi fırına gidiyor. Önceden ısıttığım 160 derecede 20, 25, 30 dakika kadar kürdanla kontrol ederek onu pişireceğim. Şöyle. O pişerken ben muhallebime geçiyorum. Tenceremi ve çırpıcımı aldım. Muhallebi malzemelerim için 2 su bardağı sütüm vardı. Sütümü ekliyorum. 2 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kadar un, 1 çay bardağı kadar da şeker. Bir tane de yumurtamın sarısı vardı. Onu alacağım. Yumurtamın sarısını alacağım. Beyazını da ziyan etmek istemiyorum. Şöyle. Patlatmadan beyazından ayırdım. Bunu yaptığım poğaça, börek onların üzerinde kullanabilirim. Ne yaptım? Bir tane yumurta sarısı, 2 bardak süt, 3 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı da şekeri ekledim. Şimdi bunu karıştıracağım. Ve karıştırdıktan sonra ocağa götüreceğim. Böyle o biraz kıvam alacak. Kıvam aldıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Hatta en son soğuyacak. Soğuduktan sonra labneyi ekleyeceğim. Ben şimdi ocağa gidiyorum ve muhallebimi yapıyorum. Muhallebimi ocaktan aldım. Şimdi onu biraz karıştıracağım.
ve yağla vanilyasını ekleyeceğim. Hemen karıştırarak yağını ve vanilyasını ekliyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar tereyağı vardı. Onu ekledim. Bunu güzelce karıştırarak eriteceğim. Zaten sıcak olduğu için hemen eriyor. Ve vanilyasını da ekliyorum. Tek malzemesi kaldı. Labne. Onu şu an eklemiyorum. Çünkü onun için çok sıcak şu anda. Onu en son muhallebim soğuduktan sonra ekleyeceğim. O zamana kadar da kekimi almış olacağım. Ve en zevkli kısmı kekin üzerine muhallebi, ardından da meyveler. Şimdi muhallebimi soğumaya bırakıyorum. Ben o ara kekime bakmaya gidiyorum. Ben kış meyveli tartımın kekini şimdi fırından aldım. Benim yaklaşık 30 dakikada pişti. Kürdanla da kontrol ettim. Şimdi onu kenara alacağım soğuması için. Çünkü bu aşamada daha yapacaklarım var. Muhallebim bitmemişti. Şimdi muhallebimin labnesini ekleyeceğim. Muhallebim de soğudu bu arada. Çünkü soğuduktan sonra eklemem gerekiyor labneyi. Şimdi labnesini ekliyorum muhallebimin ve onu mikserle çırpacağım. Ondan sonra da meyvelerimi soyacağım, doğrayacağım. Öncesinde soymadım muzlarım kararmasın diye. Onu son aşamaya bıraktım. Şimdi muhallebimi labnesiyle birlikte güzelce çırpıyorum. Muhallebim artık tamam. O sadece keki bekleyecek. Şu an her şeyi tamam muhallebimin. Labnesini de ekledim. Bunu artık kenara alıyorum. Şöyle. Ve ben meyvelerimi soyacağım, doğrayacağım. O ara şuradan da bir tabak aldım. O arada zaten kekim soğumuş olacak, çekişmiş olacak. Ondan sonra muhallebiler ve meyveler hepsini birleştireceğim. Meyvelerim de hazır. Ben şimdi hemen şunları alıp ellerimi yıkayıp hemen 2 saniyede geliyorum. Spatula'mı da aldım. Şimdi kekime biraz soğuduysa soğumuş. Kekimi ters çevireceğim. Şöyle düz bir tabağa aldım. Ve bana hiçbir sorun çıkarmadan çok güzel kalıptan çıktı. Şimdi üzerine yaptığım labneli muhallebiyi güzelce koyuyorum. Her yerini alıyorum. Çok güzel bir tatlı oluyor gerçekten. Çok gösterişli. Misafirlerinize de yapabileceğiniz, istediğiniz ürünleri kullanabileceğiniz çok şık bir tatlı bence. Bütün muhallebisini aldım. Şimdi bunu güzelce üzerine yayacağım. İç kısmına. Bu yüzden işte bu kalıp önemli. Muhallebi hem tutuyor hem de üzerine meyveler geldiğinde muhallebide meyveler de dışarı doğru akmıyor. Bu kısım da tamam. Şöyle bıçakla da aldım. Kalan kısmı. Artık meyveleri dizeceğim. En eğlenceli kısmı. Benim kış meyveli tartım hazır. Tam bir görsel şölen. Çok güzel gözüküyor ve lezzeti de çok güzel. Biz birazdan bunu çay ve kahveyle zaten götüreceğiz. Eğer hemen tüketecekseniz önermiyorum ama biraz bekleyecekse üzerine jöle koyarsanız meyveleriniz hem daha canlı gözükecektir hem de kararmayacaklardır. Ben onun dokusunu çok fazla sevmediğim için ve hemen yiyeceğimiz için şimdi bunu kullanmayacağım. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa videonun altındaki yorum bölümünde sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.
ortalama aldım. Şimdi malzememi kalıbıma aktaracağım. Öncesinde